na imbangal daw kanya ti amin. Pagyamanan kani Apo Dios ti parabon na tultuli ti panagadal tiyo iti pudno nga patyen ken pagtalkan tiyo nga namati ket itata tuloy tiyo nga dalen ti panangisalakan ni Apo Dios iti tattao na or makuna nga man's redemption or ti panang redeem ni Apo Dios panang subbot ni Apo Dios kari ti tattao na ket adalen tiyon manipud babaen iti daytoy nga Heidelberg Catechism iti number 16 nga saludsod hingga na iti number 19. So, dito nga adalen tayo, kat tuloy, iti panang discuss tayo, iti panang isalakan ni Apo Dios. Kat pagyamanan, met ka ni Apo Dios, iti patuloy nga panang subaybayo, panagkadwayo, nga panagadal tayo, iti dito nga rumbeng nga patyen tayo na mati. And then, what dadagya personal nga dasaludsod you, open lang ta, message you, iti dito nga page, or iti comment, tapno, ma-addressan tayo. So, iti number 16, iti dito, Heidelberg Catechism, iti nga rinumar, iti 1563, pinati, dagiti una nga namati, nga adalin tayo. Iti question number 16, kat ko na, why must he be a true and righteous man? Anya ti apay, nga kasapulan, nga ni Hasok Kristo, ket pudno, ken saan nga nagbasol nalinteg isu na tao. Apay nga kasapulan nga ni Hesus Kristo ket pudno ken nalinteg isu na nga tao. Ket iti sungbat, because the justice of God requires that the same human nature which has sinned should make satisfaction for sin. But one who is himself a sinner cannot satisfy for others. So, iti daytoy, no ampay, iti sapulan ni Apo Dios, di kina-justice, ni Apo Dios, di justice nga sapulin na, ket kasapulan ti isumet laeng nga tao, parehas nga tao, di nagbasol nga tao, nga masubot nga tao, ti talaga nga kasapulan nga isu na tao. Ngem, saan nga isu na di nagbasol? But one who is himself sinner cannot satisfy for others. No, dati yung nagbasol, saan tayo kaya nga bayadan? Ni bayasol tinaduma. Kailangan nga isu na, ket nalinteg, awan ti basol na, tapno ikasta, ket mabalinda tayo nga, may salakan. So, iti verse 2. Because the justice of God requires, dahil ti sapulan talaga ni Apo Dios. Masapul nga ni Hesus Kristo mangisalakan, nga ni Hesus Kristo ket pudno a tao, ken nalinteg isuna nga tao. Romans chapter 5 verse 15. But the gift is not like the trespasses, for if by the one man's trespass the many died, how much more have the grace of God and the gift which comes through the grace of the one man, Jesus Christ, overflowed to the many. Ngem agidjat dagitoy dua, tati di mabayadan asagot ti Dios saan akas iti basol ni Adan. Agpayso na tayo ti adu at tao gapo iti basol ni Adan. Ngem nawadwad nga dayo ti parabor ti Dios, kas tamet ti sagot na, iti adu at tao babaen iti parabor ti maysa a tao, isu ni Hesus Kristo. So, idirito yung makita tayo, idirito yung Romans, ilawlawag na launay, nga tao ti gimapu nga nagbasol amin ta tao. Tao ti gimapu nga natay amin nga tao. So, ti mangisalakan ket dapat pudno metlaeng isu na nga tao. Tapno isalakan na, dagiti tao. Ngem, adda masapul nga adda kanya na, nga saan nga nagbasol. Nga isu ti adda kani Hesus Kristo. Itituloy na iti sungbat that the same human nature which has sinned should make satisfaction for sin, but one who is himself a sinner cannot satisfy for others. Isaiah 53 verse 3 and 5. He was despised and rejected by men, and a man of suffering who knew what sickness was. He was like someone people turn away
from. He was despised and we didn't value him. Uyawen ken saan mi nga inawat. Inibtura na tirikat ken nagsagaba. Awan kimita ken kuana di mi ingkas kaso akas la awan serserbina. Dito yung prophetic ket referring kani Heso Kristo akas tao. No iti English na mauli-ulit about iti man. Verse 4. Yet he himself bore our sicknesses, and he carried our pains. But we, in turn, regarded him stricken, struck down by God, and afflicted. Ngem sinagaba na dagiti sa gabaen tayo kuma. Tirigat ada tayo kuma ti naglakam. Referring to Jesus Christ. Imbaklay na. Impagarup tayo at tirigat naglabasan na may saadusa nga impatay ti Diyos kenkwana. Ngam itituloy na ngem na sugat gapu kadagiti basbasol tayo. Nasaplit gapu kadagiti dakes nga aramid tayo. Nawayawayaan tayo gapu iti dusa as sinagaba na. Naagasan tayo gapu iti panakasapsaplit na. But he was pierced because of our rebellion, crushed because of our iniquities. Punishment for our peace was on him. Panagkakapyato ka ni Apo Diyos. And we are healed by his wounds. So, nung makita tayo iti daytoy, kasapulan na talaga nga pupuno nga tao, tapno maaramid na, maiperform na talaga nga isalakan, ikaro, tibasol tiyo nga tatao. Kasi no saan nga, no spiritual nga tao laing, saan na nga kaya? Saan na tayo nga mabaling nga isalakan? Kailangan nga pudpudno nga tao talaga ni Heso Kristo. So iti sungbat iti daytoy. Tirason no apay nga kailangan nga pudno a tao ken nalinteg a tao tapno iti kasta ket masatisfy na ti justice requirement bayad ti basol nga sapulen ni Apo Dios iti tao. Ket isuna nga pudno a tao nalinteg a tao ang basol na mabalin nga isuna ti mangkaro iti basol tayo nga tattao. Isuna laing ti karapat dapat nga nangaramid tinayay. Iti number 17 nga saludsud. Why must he also be true God? Anyam tirason no peng kasapulan nga isunamit ket pudno nga Dios. Ni Heso Kristo ket pudno a Dios. That by the power of his Godhead he might bear in his manhood the burden of God's wrath, and so obtain for and restore to us righteousness and life. Kailangan nga isuna talaga ket pudno a Dios tapno kasta ket iti kinatao nat Dios ken tao maikaron na basol tayo ngem isuna a Dios ket maisalakan na tayo met iti dayta nga panakadusa iti agnanayon ket maisubli tayo kani Apo Dios. Acts chapter 2 verse 24. God raised him up, ending the pains of death, because it was not possible for him to be held by death. Ngem pinagungar ti Dios agsipud tawinayawayaan na manipud ti panakabalin ni patay saan ngamin amabalin nga iturayan ni patay. So no makita tayo Dios isuna tapno kasta ket di panagungar na may pakita ket di nga sigurado di panangisalakan biag agnanayon nga inkari ni Apo Dios kanya tayo nga tattao. And so obtain for. Acts 20 verse 28. Be on guard for yourself and for all the flock of which the Holy Spirit has appointed you as overseers to shepherd the church of God, which he purchased with his own blood. Anadan tayo nga rod, dagtiwagbagi tayo, kanti amin nga araban ti Diyos, ng impaiwan ti Espiritu Santo kada kayo. When aywanan nyo ti iglesia ti Diyos, aginatang na babaen ti darati anak na. So, no kitan tayo, ni Heso Kristo ni Apo Diyos, Heso Kristo a Diyos ken tao, perfect talaga isuna, nga isuna laeng talaga ti mangisalakan kanya tayo tattao. Ket isubli na tayo, i-restore na tayo, iti righteousness, ken iti biag nga agnanayon.
1 John chapter 1 verse 2. That life was revealed, and we have seen it, and we testify and declare to you the eternal life that was with the Father and was revealed to us. Idi na iparangarang daytoy abiyag. Nakita ni Apostle John, nakita mi itikasta paneknekan ken ipakaammo kada kayo, ti na ipakaammo kada kami may papan iti agnanayon nga biyag nga addan idi iti Ama. So tapno iti kasta, ti puno ang maisalakan datiw ket maikan datiw pa iti biyag nga awan patinggan. So iti saludsod ang rason ampay nga Dios talaga isuna, mga sigurado talaga ti panakabalin ni Apo Dios ken kinasigurado nga maisalakan datayo iti panangkadusa, iti agnanayon maisubli datayo iti biyag, righteous nga panagbiag, ken biyag nga agnanayon ket awan tayon iti panakadusa iti agnanayon. Masapul nga ti mangisalakan ket tao nga mangkaro iti basol tayo ken Dios nga talaga nga kaya datayo nga isubli, i-restore ken ni Apo Dios. Saan nga mabalin ti anyaman konforme nga kun natin nga mangisalakan no dinhi Hesus Kristo laing. Iti question number 18. But who now is the mediator who in one person is true God and also a true and righteous man? Sino nga rod ti mangibabait kanya tayo, mangisalakan kanya tayo, nga pudno nga isuna, may maysa nga isuna ket pudno a Dios, ken isuna ket pudno ken nalinteg a tao. Si asino diay nga adda kanya na, diay nga duwa nga kababalin ngem saan nga agsina no di ket na adda kanya na laing. The answer, our Lord Jesus Christ, who is truly given unto us for complete redemption and righteousness. Awan sa balik, no dinahasok Kristo laing, inted ni Apo Dios nga mangsalakan kanya tayo. Ado ti bagata nga mangsalakan, ngem ti sao ni Apo Dios. Ni Apo Dios mismo, nga Dios nga awan rugi na patinggana, ni hasok Kristo laing timpay na nga mangsalakan kada tayo. Our Lord Jesus Christ. Matthew chapter 1 verse 23. See, the virgin will become pregnant and give birth to a son, and they will name him Emmanuel, which is translated, God is with us. Nga kahit natisawen, adda kadatiyo ti Diyos. So ti Virgin, ni Virgin nga Mary, nang ipasangay kan Jesus Christ, anak ti tao, saan nga anak ti lalaki, ta anak laing ti taon, ti Hesus Kristo, babae laing dinuusar, awang kanya na tinaipasa basol na linteg isuna ket dayta nga nayanak Dios ni Hesus Kristo. 1 Timothy 3 verse 16. And most certainly the mystery of godliness is great. He was manifested in the flesh, vindicated in the spirit, seen by angels, preached among the nations, believed on in the word, taken up in glory. Anya na nagdakkel ti palimed, ti pamati tayo, isu ket nagparang akas tao, pinanagnikan ti espiritu, ti kinalinteg na, ken nakita dagiti angheles, na ikasaba kadagiti pagilyan, pinati dagiti tattao itintero alubong ket nayuli sa dilangit. No makita tayo, ni Hesus Kristo laing dayta, nga pudno at Diyos, ken pudno a tao, nalinteg a tao. Who is freely given, talagang naipaay nga libre, free, given unto us for complete redemption and righteousness. 1 Corinthians 1 verse 30. It is from Him that you are in Christ Jesus, who become wisdom from God for us, our righteousness, sanctification, and redemption. Ngayon niya sidignat kayo ti Diyos kani Kristo Jesus, tapno mamikikadwa tayo ken kuana, ket pinagbalin na nga isu ti kinasirip tayo, babaen ken Kristo, napalinteg tayo, addan tayo iti righteousness, iti matang ni Apo Diyos, mapagsanto tayo, masanctify tayo, iti matang ni Apo Diyos, ken
adda ngam nawaya-waya anti iti basul, adda kadatu iti panaka isalakan babaen laing kani Hesus Kristo. Isulaing ti patsyen ti nga awan sa bali. Acts chapter 4 verse 12. There is salvation in no one else, for there is no other name under heaven given to the people which we must be saved. Isulaing ti pakasarakan tayo, iti panakaisalakan, iti intero alubong, awan sa bali anagan ng intent ti Diyos. Karag iti tao mabalin tayo pakaisalakanan, no di kani Hesus Kristo laing. Anyaman nga ko nato isapulan tayo, ngem kani Hesus Kristo laing ti pakasapulan tayo, iti pudno panakaisalakan. Sa iti sungbat, but who is that mediator who in one person is true God, sinday ta nga puno may maysa, nga isunakit pudno a Diyos, ken pudno at tao, naliteg a tao. Awan sa bali, no di ni Hesus Kristo, nga libre, free, pagayatan ni Apo Diyos, nga impaay na kada tayo, para iti kompleto, panaka isalakan tayo, kompleto, panagbiag tayo, iti nalinteg, panagpayag ni Apo Diyos. Iti number 19. From where do you know this? Sa dinupat ti pakaamuan tayo. Iti da ito nga panakaisalakan, nga parabon ni Apo Diyos kanya tayo tatao. From the Holy Gospel, which God Himself first revealed in the paradise, afterwards proclaimed by the holy patriarchs and prophets, and foreshadowed by the sacrifices and other ceremonies of the law, and finally fulfilled by His well-beloved Son. Sa din pa kamon tayo, iti intero nga sa uni Apo Diyos, daytan ti isuro na, ti panakaisalakan, nga inaramid talaga ni Apo Diyos. Saan nga dati yung kusang nga napan ka ni Apo Diyos tapos na may isalakan tayo? Isuna mismo, tinagtrabaho para panakaisalakan tayo. Impakaamo na manipod iti rugi palaing, iti Garden of Eden, pakaamo na kadagiti patriarchs, Abraham, dagiti si Marcelino, dagiti propeta, kat ipakita, dagiti sakripisyo, kan dagiti ceremonies, iti law, dagiti aramidan da iti linteg, dahita nga pa nakaisalakan, ket iti kompleto na apakasarakan amin, ket inaramid ni Hesus Kristo, inkompleto ni Hesus Kristo, para kadagiti tattao ni Apo Diyos. From the Holy Gospel, which God Himself first revealed in paradise. Genesis 3 verse 15, ito yung paraiso, the Garden of Eden. I will put hostility between you and the woman, and between your offspring and her offspring. He will strike your hand, and you will strike his heel. So, no makita tayo iti dahito yung kaunaan nga propesiya. Pag ginurain da kayo iti babae, saan to nga agpatingga ti panagbinusor, dagiti kapututan nyo, rim-iten to ti kapututan na ti ulom, ket kagatim tumet timukod na. Dahito may bagbaga iji pasamak iji jablo. Nga adda ti umay nga mga salakan nga mang abak iti basul nga gimapo nga kunati nga maisina tayo kani Apo Diyos. Adda talaga ti umay nga He will strike your hand. Adda talaga ti umay nga mang abak iti kabusor kani Satanas. Awan sa bali no di ni Hesus Kristo laing. Naipakita kani Hesus Kristo. Afterwards, proclaimed by the holy patriarchs. Genesis 22 verse 18, and all the nations of the earth will be blessed by your offspring, because you have obeyed my command. Dawaten to kanyak dagiti amin a nasyon tilubong a bendisyonak ida akas iti parang bendisyon ko kadagiti kapututam. Aramidek to daytoy gaputa tinungpal mo tibilin ko. So iti kapututan laeng ni Apo Diyos, Abraham nga makuna, ti mamati iti panakisalakan ng ipay ni Apo Diyos. Dagiti patriarchs na mati da, iti panakisalakan ng kari ni Apo Diyos. Roma chapter 1 verse 2, which He prophesied beforehand through His prophets in the Holy Scripture. Nabayagan nga inkari ti Diyos, dahito inaimbag adamag. Ana ilanad kadagiti na santon asursurat, inaramat na dagiti propeta anang ipakaammo iti daytoy.
So no ibaga tayo, manipod Old Testament. So no agadal tayo iti libro ti Old Testament. Makita tayo iti panangisalakan ngayon karin ni Apo Diyos. Saan tayo nga kunain nga ti Old Testament? Para lang iti Old Testament. No diket, agpaay, metlaing tatanggun daway, kasi isu ti mga suro, iti panangay propesay, panangkarin ni Apo Diyos, iti mangisalakan nga ni Hesus Kristo. And then, as one, ti sao ni Apo Diyos, ti 66 nga libro. Hebrew 1 verse 1. Long ago, God spoken to the fathers by the prophets at different times and different ways. Kadagiti mununangal daw, nagsao ti Diyos, kadagiti kapuunan tayo, iti na minadu adaras, kena duma awagas, babaeng kadagiti propeta. Tapno ipakaamuna, ti mga salakan, nga ni Hesus Kristo. And the prophets, and foreshadowed by the sacrifice and other ceremonies of the law. John chapter 5 verse 46. For if you believe Moses, you would believe me, because he wrote about me. Na ito yung isursuro ni Moses, idi nagiti Israelita may panaw iji Egypt, mapanday iji Kanaan. Nga ipan ni Apo Diyos isuday jay. Kahit suro na, nagsao ni Moses about kani Hesus Kristo. Nagpaisumet laing amamati kayo kani Moses. Pat pinatidak met kuma. Ta nagsurat maipapan kanyak. So amin dagiting surat ni Moses maipapan kani Hesus Kristo. So amin ti sao ni Apo Diyos ti isuro na maipapan kani Hesus Kristo. Never nga nag-centered ti sao ni Apo Diyos kada tayong tao no diket kani Hesus Kristo. Hebrew 10 verse 7. Then I said, see, it is written about me in the scroll, I have come to do your will, O God. Iti kasta kinunak, adtuyak, O Diyos, amang aramid iti amin apagatam kas na isurat, may papan kanyak iti libro ti linteg. So, amin dagiti na isurat, iti sao ni Apo Diyos, may papan kani Hesus Kristo. Ito iso na talaga ti sentro. So, sa dino ti pakamuan tayo iti daytoy, kat iti sao ni Apo Diyos, any iti sao ni Apo Diyos, isuro na may papan kani Hesus Kristo. Saan nga mabalin nga kung natin yung iti New Testament lain. Uray pa iti Old Testament. And finally fulfilled by His well-beloved Son. Na-kompleto na iti babayin kani Hesus Kristo. For Christ is the end of the law, for righteousness to everyone who believes. Sa ni Kristo, ti pagpatinggaan ti linteg. Tapno ti amin amamati, agbalin analinteg iti sangwanan ti Diyos. Ha? Ni Hesus Kristo, tinang kompleto iti amin. Isunalaing. Kat iti sao ni Apo Diyos, timang assured kanya tayo, iti daytoy nga panang kompleto ni Apo Diyos, tinaramid na panang isalakan kanya tayo tataw. Galatians 4 verse 4, gonna find. When the time came to completion, God sent His Son, born a woman, born under the law, to redeem those under the law, so that we might receive adoption as sons. Ngem ididimtengen, ti tumutop at tiyempo, imbaon ti Diyos ti mismo nga anak na, imay anayanak iti babae, nagbiag iti babaen ti linteg, dagiti Hudyo, tapno subbuten na dagiti adda iti babaen ti linteg, ket agbalin tayo nga anak ni Apo Diyos. So ni Hesus Kristo, tinakompletoan na ita. So, sa dino ba, ti pakasarakan tayo, ti panamati tayo nga kung natitiray tayo panakaisalakan, ti pagbasaran tayo laeng, kat iti sao ni Apo Diyos nga awanin ti sabali. Iti gospel, nga isuro ti sao ni Apo Diyos, panangisalakan, nga isuro ti sao ni Apo Diyos. Nga nabayag na ipakamu, manipod iti Garden of Eden, iti Paraiso, and then kadagiti patriarchs, kada Abraham, Isaac, Jacob, kadagiti Israelita, kada Moses, nga nangisuro iti linteg ni Apo Diyos, kadagiti propeta, na ipakaamok, kadagiti mapasamak, iti masakbayan, kat nakompleto dayta, kani Hesus Kristo, na ipakaamo, kat insuro dagiti apostoles, tapno patyen tayo, dagiti propeta, evangelist, tapno dumanong kada tayo, ti pudno apatyen. At datyempo nga medyo imadayo, ti panamati, iti dayto yung panakaisalakan, ngem pangyamanan kani Apo Diyos, iti Reformation, ti Christianity, tapno iti kasta, ket maisubli ti husto nga patyen, kag basar laeng iti sao ni Apo Diyos, nga awanen ti sabali.
nadadag iti saludsudan nyo kahit yung i-clarify iti daytoy nawaya kayo nga ag-message ag-comment latay iti daytoy tapno iti kasta ket ma-addressan tayo matulungan pa itunggal may sa kadatiyo. Salamat and then kararag kung nga ti niya ka di Apo Dios ti ada nga tumulong kanya tayo nga mang adal talaga iti nauneg iti sao ni Apo Dios nga may papan ka ni Hesus Kristo ta isu ti biag tayo ngagtanayon ti panangabang mo tayo ka ni Hesus Kristo ken ti Dios Ama nga mangisalakan niya tayo, the Holy Spirit, ngagtahin ka na tayo. Madayo unay ni Apo Diyos.